respire, laisse faire. Tu as retrouvé une mère, une seconde chance d'une seconde vie. Elle est entrée dans la pièce et ton monde et tout autour d'elle devenait comme une ombre. Elle était la vie et tu voulais l'adorer. Elle était la vie d'avant la conscience, elle était la vie d'avant la gêne, elle était la paix. Tu n'avais encore jamais rencontré une femme comme ça, une femme sans obscurité, un mystère limpide et sans arrière-pensée. Une femme si douce et quand elle s'est allongée, tu as senti de tout ton être son abandon et sa bonté. Et tu avais l'impression liquide de rêver, tu n'avais jamais été si heureux encore, aussi heureux en étant réveillé. Il existait le bonheur sur cette terre, le bonheur c'était simplement de se réveiller. Le bonheur c'était la nouveauté d'aimer pour la première fois, simplement se réveiller. Et tu t'imaginais vous deux seuls, en Bretagne, en Finlande, dans une forêt profonde, dans une ferme isolée, à l'abri du monde, des regards de la foule, ou les jours de soleil, vous prendriez le soleil, ou les jours de pluie, vous resteriez couchés au fond d'une vie si profonde que jamais vous n'auriez pu vous en échapper. Et tu étouffais presque de la voir dormir sans défense, abandonnée. Tu aurais voulu la secouer, lui crier d'être plus prudente et de tout se méfier. Tu aurais voulu de tant de désir pouvoir la frapper. Tu aurais voulu la mordre soudain, la punir, la blesser. Tu aurais voulu de tant d'amour pouvoir l'assassiner. Tu n'étais qu'un pauvre hagard, handicapé, sans yeux, sans bras et sans volonté. Et tu te nourrissais d'elle et tu la laissais commander. Tu gardais toujours ce vide, pourtant ce manque, cet appétit terrible que tu ne seras jamais comblé. Et tu voilà qu'elle t'entoure et te noie tout entier. Tu te souvenais de ce vieux rêve encore, ce vieux rêve que tu n'étais pas né. Et tout ce qu'elle disait était beau, et tout ce qu'elle faisait était bon. Et tu buvais ses paroles comme un enfant stupide, tu la guettais comme un animal familier. Elle seule avait le pouvoir de te guérir, elle seule celui de te faire manger. Tu en finissais même par t'aimer toi-même, dans l'image de toi qu'elle te renvoyait. Et ton monde ainsi simplement se simplifiait. Il fallait faire tout simplement tout ce qu'elle disait qu'elle aimait, et tout était clair, et tout était beau maintenant, et tout était beau où tout avant avait été laid. Et tu l'embrassais mal, et tu l'étreignais, et tu l'embrassais trop, et tu l'étouffais. Quand tu la prenais, c'était comme un nouveau baptême, une plongée en eau verte parmi les algues. Elle sentait le linge propre et blanc, et quand tu l'embrassais mal, et quand tu l'étreignais, quand tu l'embrassais, c'est comme si tu te lavais. Tu n'avais plus de présent, plus non plus de passé, tu voulais plus d'avenir, et ta vie s'arrêtait. Tu ne voulais plus rien d'autre que de vivre ainsi, éternellement mort avec elle, tous les deux, morts vivants, comme si vous aviez déjà tout vécu, comme si vous aviez déjà tout reçu depuis si longtemps. Et tu marchais dans son monde et le tien avait disparu. Tu n'avais plus de vie avant elle, tu t'étais toi-même perdu comme un exilé de ta vie, immigré dans la sienne. Tu apprenais sa langue en oubliant la tienne. Son monde semblait si pur, comme semblait pur son visage. Tu avais peur de salir, tu t'évitais de penser. Comme on met des gants, comme on met des patins, comme un vieux larbin. Tu vivais dans sa vie comme un homme de ménage. Et tu la sentais si grande et si belle que jamais tu ne pourrais finir de l'aimer. Tu te sentais si petit que de plus en plus souvent tu l'imaginais d'un seul coup, dans un coin, t'oublier, te perdre, comme on perd les enfants pénibles au supermarché. Et elle t'aimait comme un enfant stupide, elle t'aimait comme un animal apprivoisé. Mais quand tu voulais qu'elle te touche maintenant, quand tu voulais la toucher, elle avait honte soudain, comme une mère que son fils imbécile voudrait caresser. Tu la regardais dormir, et parce qu'elle le savait, elle dormait d'un sommeil étal, d'un sommeil parfait. Et tu devenais jaloux de son sommeil même, où elle était seule sans toi, dans des rêves ignobles. 16 heures sans toi, c'était comme du vol. 16 heures sans toi, c'est comme si elle te fuyait. Et tout ce bonheur dont vous ne parliez jamais, ce bonheur que vous viviez comme un devoir secret, ce bonheur dans lequel vous plongiez, vous rentrez dans la bouche, et plus rien ne vous portait. Vous vous asphyxiez lentement dans cette merveilleuse existence à deux solitaires. Vous couliez main dans la main, vous ne saviez déjà plus nager. Et ce bonheur devenait cette nouvelle menace, cette chose qui pouvait à tout moment disparaître. Ce bonheur bientôt qui se trouvait ressembler à ces infirmes à genoux, à qui l'on ne fait plus l'aumône, qui pour n'y plus penser jamais.
disparaissait, la chance et ce bonheur et ce qui le remplaçait. Tu devinais dans l'ombre maintenant son visage, tu sentais ses gestes qui n'étaient déjà plus ce miracle, mais juste cette femme qui se couche et qui pleure pour la première fois peut-être sur votre probable débâcle. Et voilà que tu la rendais responsable de tes erreurs et de tes peurs et de la nouvelle horreur de chaque heure. Et tu te sentais coupable de la rendre responsable, et tu la rendais responsable de te faire sentir coupable. Et tu la blessais souvent maintenant, et tu aimais tellement le sentiment que tu t'en repentais. Et tu envenimais exprès des blessures secrètes et son rire et ses impatiences qui te bouleversaient. Et tu lui prêtais exprès les propos les pires que dans ta nouvelle maladie tu t'imaginais. Et tu n'y pardonnais pas plus ni cela, ni ce vraiment qu'elle prononçait. Ses sourires maintenant plus durs que des injures, ses silences plus violents que la pire des insultes, et ces mots bègues incultes que tu ne pouvais canonner. Comment faisait-elle si mal en te faisant doucement que te regarder? Et les phrases terribles qu'il fallait oublier, les phrases terribles qui avaient été prononcées, toutes ces phrases qui ne disparaîtront jamais, même quand vous ne serez plus qu'un souvenir enfoui l'un pour l'autre. Ces phrases maudites toujours sauront te trouver. Elle était toujours aussi belle et douce et dangereuse aussi, comme tous les enfants mal aimés, et vous inventiez de vous aimer mal encore, comme vous aviez été mal aimé, et vous tâchiez de vous aimer mal encore. Le désespoir, comme on se force à vomir pour chasser la nausée. Peut-être vous manquiez simplement de savoir vivre, peut-être vous ne saviez tout simplement pas vivre, vous ne saviez pas entendre, et vous ne saviez pas parler. Et lorsqu'elle te tendait la main, pauvre imbécile, lorsqu'elle te tendait encore la main, tu ne savais plus jamais que t'y raccrocher. Et sa voix te parvient maintenant comme du fond profond d'une mare. Elle se lève et sort et tu ne dis plus rien, elle se perd. Elle pleure, elle s'égare et le malheur ou la peur de te perdre la fait gémir. Et tu attends que le bruit se soit tu pour pouvoir te retourner, pour pouvoir te rendormir dans le sommeil seul. Tu sais déjà, tu devines que dans le sommeil seul tu pourras la retrouver. De loin, de honte, tu la vois te sourire comme si alors elle avait voulu encore s'excuser. Ce sourire étrange, tu t'étonnes toi-même qu'il ne te transperce plus comme avant il pouvait te transpercer. Non, ce sourire n'éveille plus que cette étrange colère, comme s'il ne souriait plus que pour te faire souffrir, comme s'il ne souffrait plus que pour pouvoir te nuire. Et tu voudrais qu'elle meure pour la première fois pour en être débarrassé. Tu voudrais qu'elle meure comme tu n'auras jamais le courage de te voir la quitter. L'air se fait de plus en plus lourd, et les chemins de plus en plus courts qui vous emmènent toujours où vous voulez aller dans votre petit monde sans surprise, où l'air se raréfie dans votre petit monde, l'oxygène s'enfuit dans votre petit monde, le vide petit à petit grandit. Vous vous regardez, tentant de sourire quand même, comme se regardent ahuris les poissons exotiques, comme l'on se voit au travers assourdi le vitre silencieusement émettre des sons. Vous serez mort tout simplement peut-être de manquer de respiration, comme on regarde un lac se vider, disparaître, ce n'être plus même un lac mais un tout autre paysage. Vous videz l'un de l'autre, vous vous lassez de vous-même, incapable soudain de ne plus vous reconnaître. Vous n'êtes plus même vous-même mais de tout autre visage. Elle sort, tu restes, vous éprouvez lentement la perte, le vertige faiblement de votre abandon. Ceux qui seront partis au départ ne seront plus les mêmes. À destination, ceux tués d'une balle en pleine tête ne sont plus là pour entendre la détonation. Et vous rentrez chez vous comme on part aux galères, comme on rentre dimanche soir les petits pensionnaires. Tout ce que vous avez été disparaîtra, et dans la rue, le bruit sec de vos pas fait un dernier très triste concert, une sorte de marche funèbre pour cet enfant qui ne naîtra pas. Cet enfant qui bouge pourtant et qui vous fait si mal et qui prend toute la place au salon, dans la chambre, dans le lit déserté. Cet enfant vous fait souffrir qui ne sera pas né, comme font souffrir trop tard les chances échappées, les gestes qu'on n'aura pas fait, les mots qu'on n'aura pas prononcés, la vie qui était ce grand horizon, ces longues perspectives à perte de vue s'élève soudain et se rapproche et devient un mur infranchissable devant la table du salon. Vos deux couverts mis, posés, vos deux mains qui ne peuvent plus se toucher. Vous étiez montré vous-même le chemin que vous n'avez pas su gravir ensemble, et la honte qui vous inonde soudain vous brûle, réchauffait votre amour, cet amour noyé, comme sont noyés tous les incendies. Votre amour, quand il s'est éteint, vous aura noirci. Votre amour évanoui comme un mirage au désert, cette image en la touchant presque qui se sera dissipée. Vous
serez morts, assoiffés, morts ensemble d'avoir trop rêvé. Et vous voyez maintenant, au nom même de l'amour, que vous êtes portés. Et les premières nuits d'alors, et les premiers jours, tu te sentais infiniment seul et infiniment soulagé. Tu te faisais pitié toi-même et elle te faisait pitié. Tu attendais toujours qu'elle te rappelle, même si ça te fait toujours mal qu'elle ne l'ait jamais fait. Tu sais bien toi-même que tu n'aurais pas décroché. Muet sur la plage qui court et rit, et perdu dans sa course heureux, les bras tendus et dont le visage se tord. Soudain, comme il sait que personne ne le comprend, que personne ne le comprendra jamais, votre amour comme un enfant sourd.